Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yis-wen merra ɣer tedwilt-agi n umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettuɣal ɣer dagi i wakken ara nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. Ihi, anṣuf yal yiwen deg-wen, am umeqqran amecṭuḥ. Anṣuf yis-k a gma Ɛebdennur. Anṣuf a gma Yidir, ad s-nini anṣuf merra i leḥbab yellan akka yid-neɣ. S lferḥ d ameqqran, am akka d-tenniḍ, i d-nuɣal ad neddu yid-sen di tafat n Sidi Ṛebbi d wawal-is. Amin. Ad nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen yessefraḥen aṭas mi ara yettak yiwen tameẓẓuɣt akkagi i wayen i d-yeqqar Sidi Ṛebbi. Ihi, nessaram isura i d-tettmuqulem dagi, ay atmaten ay yessetma, d ayen i wen-iɛeǧben. Nekni nḥemmel mi ara nettmuqul akkagi isura-agi, imi d ayen i d-yettmeslayen ɣef lecɣal n Sidi Ṛebbi, ayen ikemmel di zzman aqdim. Ihi dagi, ay atmaten ay yessetma, ass-agi ad d-nemmeslay ɣef wayen ɛnan talalit n Isḥaq, aqcic-nni yellan d lweɛd, acḥal ttrajun deg-s Ṣara d Brahem, ttrajun ad sen-d-yefk mmi-s-agi n lweɛd. Atan ihi ass-agi ad d-nemmeslay, wa nwali kra ihi seg usaru-agi, amek i ikemmel lweɛd i sen-yexdem Sidi Ṛebbi i Abraham d Ṣara. Nwala amek i d-yemmekta Ṣara, amek i ikemmel lweɛd i s-yexdem. Ihi, ay atmaten ay yessetma, issinet belli ulama d kunwi, lweɛd n Sidi Ṛebbi d ayen yellan d tidet. Issinet ulama d kunwi, akken ara terjum lweɛd n Sidi Ṛebbi. Ayen akk i d-yenna, ad t-ikemmel di lweqt-is. Ḥṣut belli di leɛmert ur ixuṣ i wawal-is Sidi Ṛebbi. Ayen akk i d-yenna deg wawal-is yettkemmil-it di lawan yextar. Ɣef wakka ihi ara ken-neɛreḍ, ay atmaten ay yessetma, ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, dɣa taggara usaru-agi ad d-nuɣal yid-wen, ad nwali acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Qqimet yid-neɣ. Ṣara tuɣal terfed s tadist am wakken i s-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. Teǧǧa-yas-d aqcic i Ibṛahim di tmeɣri-s, di lweqt-nni i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Ay Ibṛahim, d aqcic! D aqcic! D aqcic! D aqcic i tesɛa Ṣara! Lɛeslama-nwen, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, mreḥba yes-wen. Ɛeddit ad teqqimem. Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Anwi i s-yennan Ṣara ad tuɣal ad d-tefk dderya i Ibṛahim? Ih, meɛna ǧǧiɣ-as-d aqcic di tmeɣri-s. Nfu syagi s tqeddact-agi akked mmi-s. Ur bɣiɣ ara ad yewret Smaɛil akked mmi Isḥaq. Imeslayen-agi n Ṣara qerḥen aṭas Ibṛahim, imi ula d Smaɛil d mmi-s. Lameɛna Ibṛahim immekta-d belli lweɛd n Sidi Ṛebbi yersa ɣef mmi-s Isḥaq i d-yeǧǧa di tmuɣri-s, asmi ruḥen ad kkiwen ifadden. Azekka-nni, ṣṣbeḥ zik, yeddem-d Ibṛahim aɣrum akked uyeddid n waman, issers-iten i Haǧira ɣef tuyat-is, yefka-yas mmi-s, yessufeɣ-iten seg uxxam-is, dɣa ruḥen. Haǧira tetteddu nettat d mmi-s deg uneẓruf n Bir Sebɛa, ur teẓri ara anida ara truḥ. Mi s-fukken waman deg uyeddid-nni, truḥ, tessebɛed iman-is ɣef mmi-s, axaṭer ur tebɣi ara ad t-twali mi ara yemmet. Dɣa teqqim tettru. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen, am wakken i d-nenna. Ihi, nessaram iɛǧeb-awen usaru-agi i d-twalam. D ayen yessefraḥen aṭas, axaṭer lecɣal n Sidi Ṛebbi fazen mliḥit, cebḥen, yelha i wemdan ad ittmuqul lecɣal n Sidi Ṛebbi. Ihi, Ɛebd Nnur, tanemmirt, aql-aɣ nmuqel tira iqedsen, acu i d-yeqqar Sidi Ṛebbi, ad nwali amek i d-yewweḍ tura lawan i wakken ara yettwakemmel lweɛd n Sidi Ṛebbi. Tanemmirt ad nini, d ṣṣeḥ ad nini tanemmirt i Sidi Ṛebbi. Mi ara yefk lɛahed, lɛahed ur yettɣimi ara akken bla ma yexdem-it, d ayen ara d-yerren lkuraǧ i waṭas n watmaten tiyessetmatin iwalan asaru-agi. Amin. Dagi ihḍer-d Sidi Ṛebbi belli ilaq ara ad tqellqen, ilaq ad rǧun lweqt n Sidi Ṛebbi, d win akken i ara mmagren lxir-nsen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yenna-d dagi Abṛaham, yenna-d mi d-yekker ṣṣbeḥ zik, tusemma akken i iwala akken lǧiha-nni n Sudum d Gumur, nek yekker-d ṣṣbeḥ zik, iruḥ ɣer umkan-nni anda ibedd zdat Sidi Ṛebbi. Yenna-d yerfed s wallen-is, iwala ddexxan i d-yettalin si lqaɛa, yenna-d am ddexxan-nni n lkuca. Tusemma tzehher tmes dinna. Deg wayagi daɣen nwala amek ikemmel ayen yeqsed ad t-yexdem Sidi Ṛebbi. Ulac ayen izemren ad iqerreɛ lebɣi-ines ur yettwakemmel ara. Yenna-d daɣen belli Sidi Ṛebbi, yenna-d mi iruḥ ad yessenger timdinin-agi, timdinin n Sudum d Gumur, yenna-d yemmekta-d Abṛaham ɣef wakka i yeɛteq Luṭ. Tusemma ɣef ddemma n Abṛaham i yettwasellek Luṭ d widak-is. Nezmer ad nini dagi daɣen lfayda tameqqrant i tesɛa tẓallit d win yeṭṭalaben i Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ. Ibṛahim acḥal i iɛenna ɣer Sidi Ṛebbi, yeqqar, ma llan iḥeqqiyen, ma llan iḥeqqiyen, ɛni ad negren nutni ad yimcumen? Ṛebbi yerra-as-d lǧawab, yenna-as, ma llan iḥeqqiyen, aql-i ad qileɣ ula d imcumen, twalaḍ? Akka. Af akka, alukan ini-as llan 10. Ini-as 10, ini-as ur tt-ssengareɣ. Lexsara ulac ula 10, siwa rebɛa medden kan i yellan. Ihi, imi teččur d ddnub, d lbaṭel, yenna-d Sudum d Gumur negrent, ur d-yeqqim wacemma deg-sent. Ibṛahim, yenna-yak mi iwala d acu i d-yekkren, yekker ddexxan. Ddexxan. Twalaḍ ddexxan ameqqran n ǧahennama i yebɣa Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ɣ-d-yessufeɣ. D ṣṣeḥ. Ilaq ihi, annect-agi merra, ilaq ad nefhem belli i nekni umi d-yettmeslay Sidi Ṛebbi di lecɣal-agi, mačči d tiḥkayin i ɣ-d-iḥekku, meɛna d awal-is i ilaq ad t-nerr ɣer wul-nneɣ. Amin, belli yebɣa ad ɣ-d-yessufeɣ di Sudum d Gumur. D ṣṣeḥ. Nwala acu iwala Ibṛahim, iwala ddexxan yekker. Ihi, imdanen akk ttwaɛerḍen-d i wakken ad d-ffɣen, ad d-ffɣen seg yir liḥala i deg llan, ad d-kecmen ɣer tafat d tidet n Sidna Ɛisa. Amin. Ihi, yenna-d Ameɣlal yemmekta-d, Sidi Ṛebbi yemmekta-d ayen i s-iweɛɛed i Ṣara. Ikemmel lweɛd yexdem. Sidi Ṛebbi, lweɛd yexdem, ittkemmil-it. Di lawan, yeqḍeɛ yakan si tazwara. Ur yezmir ara ad ixulef i wawal-is, ayen i d-yenna, ittkemmil-it. Awal-agi kan yemmekta-d berka-yaɣ. Yeɛni lmeɛna Sidi Ṛebbi d lmuḥal itettu. Ur itettu ara. Ma yefka lɛahd ɣir rǧu-t, ur ttagad ara. Yemmekta-d. Yemmekta-d. Yessers-d fell-as tamuɣli-ines. Acḥal ɛziz wayagi. Ad d-yemmekta Sidi Ṛebbi amdan akkagi. Yerra-d ddehn-is ɣur-s. Ayagi d ayen ɛzizen aṭas. Yenna-d dagi Ṣara terfed s tadist, terba-d aqcic i Abṛaham di tmeɣri-s, di lawan-nni i as-d-yenna Sidi Ṛebbi. Di lawan-nni yextar Sidi Ṛebbi. Akken i as-d-yenna i yettwakemmel wayen. Ur yezmir ara ad yeḍru akken nniḍen. Akken i d-yenna Sidi Ṛebbi ara yeḍru kullec. Yenna-d Abṛaham yefka isem n Isḥaq i uqcic i as-d-terba Ṣara. Axaṭer isem-agi daɣen d Sidi Ṛebbi i t-yextaren, yenna-yas ad s-tsemmiḍ Isḥaq i uqcic ara k-d-fkeɣ, win akken ara k-iwerten. Win akken ara k-iwerten, i yenna. Nwala dagi, Ɛebdennur, aqcic-nni yettraǧun acḥal iseggasen-agi. Atan tura yewweḍ-d lawan-nni. Atan tura tezmer ad teṭṭef llufan-agi mmi-s deg irebbi-s akkagi. Tiɛeqqert-nni, ddel-nni i deg tella acḥal, ulamma d taklit-is tekkat deg-s. Tuɣal armi tettqejjim deg-s akkagi. Tura atan yettwakkes fell-as ddel. Ṣara, atan tura tefreḥ, ad tessuṭṭeḍ, ad tṛebbi. D ayen issefraḥen ayagi, Ɛebdennur. D ayen issefraḥen aṭas. Lɛahd n Sidi Ṛebbi d lmuḥal ixeṭṭu. Dayma ayen d-yenna, ilaq ad yettwakemmel di lweqt-is. Ini-k Abṛaham iḍher i uqcic deg wass wis 8, am wakken i as-d-yumeṛ Sidi Ṛebbi-ines. Dagi daɣen nesla-d yakan di Nehder-d yakan ɣef ṭṭhara-agi, tagi d lɛalama, d lɛalama d-yesmektayen lɛahd n Sidi Ṛebbi, yemmarki deg uksum n unadem, yeqqim-d dayma ad yecfu fell-as. Yenna-d deg wass wis 8. 8 yam di leɛmer-is. Akken, 8, akka, iḍher-as, yenna-d akken i as-d-yumeṛ. Am akken i as-d-yumeṛ, ih. Akken i as-d-yumeṛ Sidi Ṛebbi-ines. Xaṭer d lameṛ n Sidi Ṛebbi ad yettwakemmel wayagi, ur yezmir ara ad ixalef i wawal n Sidi Ṛebbi, lameṛ n Sidi Ṛebbi i d-yefka. Yettnadi, dagi nwala amek tella liman, amek tella, zemreɣ ad d-iniɣ, tiɣin deg wawal yesɛa Abṛaham, yeḍfer lumuṛat n Sidi Ṛebbi-ines. Yenna-d Abṛaham yesɛa 100 iseggasen di leɛmeṛ-is mi d-ilul mmi-s Isḥaq. D-ilul Isḥaq. Isḥaq. 100 iseggasen di leɛmeṛ-is. Yezmer ad t-iwali yiwen akkagi s tmuɣli n umdan, zemreɣ ad d-iniɣ d amɣar. Amek ara, amɣar 100 sna ad d-yesɛu dderya? Dagi tura nezmer ad nwali lxilaf yellan gar Ismaɛil. Ismaɛil d mmi-s n Ibṛahim daɣen. Akka. Ismaɛil akked Isḥaq. Akka. Isḥaq ilul-d s lqudra n Sidi Ṛebbi. S lqudra n Sidi Ṛebbi. Yemma-s d tiɛiqert, meqqer di leɛmer 90 sna. D ṣṣeḥ. Ibṛahim yesɛa 100 iseggasen di leɛmer-is. Akka. Ilul-d s lberhan n Sidi Ṛebbi. Meɛna Ismaɛil ilul-d s tezmert n bnadem, axaṭer yemma-s Haǧer meẓẓiyet di leɛmer. Ih, d ṣṣeḥ. Tezmer ad tesɛu dderya, mačči d tiɛiqert i tella. D ṣṣeḥ. Meɛna Ismaɛil, meɛna, am akka d-nenna, Isḥaq ilul-d s lqudra n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Sidi lqudra, di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ah oui. Akka, d ṣṣeḥ. Ṣara tenna, Ṛebbi yerra-yi d ssebba n taḍsa, kra n win ara s-yeslen ad iḍes fell-i. Ad iḍes, ih. Acu i tebɣa ad d-tini dagi Ṣara? Amek yeɛni Ṛebbi yerra-tt d ssebba n taḍsa, win ara s-yeslen ad yettaḍsa fell-as? D acu i tebɣa ad d-tini dagi? Yezmer lḥal ad yeḍs, ad yini amek akka tamɣart yesɛan 90 sna ad tesɛu mmi-s? D ayen, win ara s-yeslen ad yeḍs. Ad yeḍs. Yerna nettat s timmad-is teqluqel nniya-s akkagi. Tagi dɣa d lmeɛna n yisem n Isḥaq. Isḥaq. Yeḍsa. Yeḍsa. Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-yeqqim yisem-agi n Isḥaq, yeḍsa, i wakken lɣaci ad d-smektayen ma ad inin Isḥaq, taḍsa, ɣef wacu i teḍsa Ṣara, ɣef lberhan n Sidi Ṛebbi, amek d-ilul Isḥaq. Tiɛiqert yesɛan 100 iseggasen di leɛmer-is, 90 sna i t-tesɛa, tesɛa-d mmi-s. Yebɣa Sidi Ṛebbi ad yeqqim lameṛ-agi, lɣaci dayma ad cfun fell-as. Ma d-bdren kan isem-agi n Isḥaq. Akkagi, d ṣṣeḥ. Ad yini acuɣer i s-isemma yeḍsa. Yeḍsa. Ad walin belli yeḍra lberhan n Sidi Ṛebbi asmi d-ilul. D ṣṣeḥ. Xaṭer asmi i d-ruḥen akken tlata lmalayek, yiwen deg-sen d Sidi Ṛebbi s timmad-is, asmi d-ruḥen ar zdat uqiḍun n Abṛaham, asmi s-d-xebbren belli qabel akka lawan-nni ad d-tesɛu aqcic, dɣa nettat tesmeḥsis-d deg uqiḍun. Din i teḍsa. Yakan dinna teḍsa, twalaḍ? Nnan-as acuɣer i teḍsiḍ, tenker, tenna-as xaṭi ur ḍsiɣ ara. Tugad. Tenna-as teḍsiḍ, akkagi. Tenna-as ala, teḍsiḍ. Dɣa ɣef wagi s-nnan-as ad s-tsemmiḍ Isḥaq, tusemma. Yeḍsa. Lmeɛna, Teḍsa, yeḍsa, ula d Abṛaham yeḍsa. Bac lberhan-agi yexdem Sidi Ṛebbi ad yeqqim deg yisem-agi n Isḥaq, ulac wa t-yettu. Akka, kra n ubrid deg ɛṣar n Isḥaq, neɣ ad nadder Isḥaq, ad d-yemmekti yiwen. D lberhan yexdem Sidi Ṛebbi, amek d-ilul. Alléluia, gloire à Dieu. Terna tenna, anwa ara s-yinin Abṛaham belli Ṣara ad tessuṭṭeḍ imecṭuḥen? D ayen ur iqebbel leɛqel n bnadem. Leɛqel amecṭuḥ n bnadem ur t-iqebbel ara. Anwa ara s-yinin? Nettat tenna, anwa ara s-yinin, tusemma, ad s-yinin belli Ṣara ad tuɣal ad tessuṭṭeḍ imecṭuḥen. Atan rbiɣ-as-d aqcic di temɣer-is. Di temɣer-is, ih. Walan isni n lberhan n Sidi Ṛebbi. Walan tazmert n Sidi Ṛebbi, tudert deg ufus n Sidi Ṛebbi i tella, ur ibeddel ara akken i yella zik, i yella ass-a. Mačči aṭas i mi d-uɣaleɣ di tmurt, mlaleɣ akka d waṭas i d-yeḥkan akken. Fin ɛnan ddel-agi yellan ɣef waṭas n tulawin, ur nezmir ad sɛunt dderya, nezmer ad d-iniɣ d tiɛiqar. Ayagi nezmer ad d-iniɣ Sidi Ṛebbi ur ibeddel ara. Ṛebbi yezmer ad yesseḥlu tin i yettkalayen fell-as, tin i izemren ad d-tas s teflest, s liman ɣer Sidna Ɛisa, yezmer ad s-d-yefk dderya, ulamma d nettat, tin ayen akka d tiɛiqert, tezmer ad tuɣal ad tessuṭṭeḍ, ad tefreḥ, ad teṭṭef arraw-is deg Ṛebbi-s, imi ulac ayen ur yezmir ad t-yexdem Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa yessawel-d, yella d bab n tudert, yebɣa ad d-yefk tudert s tawant, zemreɣ ad d-iniɣ, i kra n win ara d-yasen ɣur-s. Isḥaq, yenna-d asmi yekfa tuṭṭḍa, Abṛaham ixdem-as yiwet n tmeɣra d tameqqrant. Aywa. D ayen i nessen nekkni di tmurt, ma kksen tuṭṭḍa, ẓriɣ tura ma xeddmen timeɣriwin. Zik-nni mi ara kksen akken, ma ḥebsen akken tuṭṭḍa uqcic, xeddmen tameɣra, xeddmen, zellun akka, seččayen akkagi, yella d tameɣra. Xeddmen akka imensi i tfamilt, xeddmen-t. D ayen yessewhamen, ur d-nesli ara belli yenna-d Ismaɛil asmi s-ḥebsen tuṭṭḍa, ixdem tameɣra, ur s-yexdim ara tameɣra. Ur s-yexdim ara tameɣra, ur s-yexdim ara tameɣra. Dagi nwala Isḥaq, mi s-kksen tuṭṭḍa akkagi, deg lweqt i s-ilaqen. Xaṭer ula d dinna, talalit i d-ilul Ismaɛil, akked tlalit i d-ilul Isḥaq, mačči kif kif. D ṣṣeḥ. Ismaɛil ilul-d s ttawil n bnadem, s ttawil n tnefsit n bnadem, s ttawil n lebɣi n bnadem. Lebɣi n bnadem. Meɛna wagi, ilul-d s ttawil n Sidi Ṛebbi, d lebɣi n Sidi Ṛebbi, axaṭer deg-s ad teffeɣ yiwet n ttebcira tameqqrant. Voilà. D ṣṣeḥ. Ad nẓer akka zdat. Dagi yenna-d Ṣara twala amek yettaḍsa mmi-s n Ḥaǧira tamaṣrit. Wagi ttmuqulen-d deg Ṣara, ttmuqulen-d deg mmi-s, zemreɣ ad d-iniɣ s yir tamuɣli i ten-id-ttmuqulen. Am akken usmen deg-s, ur bɣin ara ini. Ḥaǧira d mmi-s ttmuqulen-d, Ṣara ttmuqulen-d mmi-s Isḥaq. Am akken ur bɣin ara, am akken nutni ur friḥen ara. Zemreɣ ad d-iniɣ nutni ur zdin ara di lferḥ-agi, di tmeɣra-agi i as-xedmen asmi i s-kksen, asmi yeḥbes tuṭṭḍa Isḥaq. Tenna i Abṛaham, ihi, i s-tenna Ṣara i Abṛaham, nni-as qceɛ taqeddact-agi akked mmi-s, imi mmi-s n tqeddact-agi ur izeddi ara lwert akked mmi Isḥaq. Dagi daɣen ad nwali belli Sidi Ṛebbi ma d-ihḍer ɣef Haǧar, ur d-iqqar ara tameṭṭut n Ibṛahim, dayem taqeddact. Taqeddact. Taqeddact teqqim d taqeddact. Taqeddact akken, d ṣṣeḥ. Tameṭṭut n Ibṛahim d Ṣara, iqqar-d Sidi Ṛebbi, ihḍer-d makini tameṭṭut n Ibṛahim. Tameṭṭut n Ibṛahim, akka. Belli d tameṭṭut tamezwarut i iṣeḥḥan. Tin akken i d tameṭṭut-is n ṣṣeḥ zdat Sidi Ṛebbi. Zdat Sidi Ṛebbi. Akka, d ṣṣeḥ. Ayen akk xeddmen lɛibad yexḍan lebɣi n Sidi Ṛebbi, yettas-asen-d d lexṣara. Twalaḍ? Acu i d lmeɛna, yeɛni, d anamek n wawal-agi mi s-tenna Ṣara i Abṛaham, nettat i d-ihedṛen. Tenna-yas i Abṛaham, tenna-yas qceɛ taqeddact-agi akked mmi-s, imi mmi-s ur izeddi ara lwert akked mmi Isḥaq. Acu i tebɣa ad d-tini? Acuɣer mačči? Nezmer ad d-nini awal-agi tenna Ṣara, d Sidi Ṛebbi i tt-id-isenṭqen. Axaṭer ad naf Ṛebbi itebbet-d awal-agi n Ṣara belli d lḥeqq i d-tenna. Voilà. D mmi-s n lɛahed Isḥaq ara iwerten di lbaraka d-isers Sidi Ṛebbi, axaṭer mačči d iman-is kan, inna i leǧnas n ddunit. I leǧnas n ddunit merra. Voilà. D ṣṣeḥ. Ihi, donc, win ara iwerten, win yesɛan lḥeqq ad yawi lwert, zemreɣ ad d-nɛam akken win ara yelsen abernus n baba-s, Isḥaq, mačči d Ismaɛil, ulamma d Ismaɛil i imeqqren. Yesɛa 14 n sna di leɛmer-is i yesɛa, neɣ acḥal akken, 14 i yesɛa mi d-ilul uqcic-agi. Ɣas akken, lameɛna d Isḥaq imi yettwanefk lḥeqq ad yewret tama-nni n ṛṛuḥ, tusemma lwert-nni ɣef i d-ihedder Sidi Ṛebbi, d mmi-s Isḥaq, ur t-izeddi d yiwen nniḍen. Ismaɛil yettwabarek, am wakken yenna, yettubarek, lameɛna lwert-agi ɣef i d-ihedder n ṛṛuḥ, tusemma d ayla n Isḥaq akked dderya n dderya-s. Dderya n dderya-s. Axaṭer lwert-agi tura n Sidi Ṛebbi i d-ifka i uḥbib-is Ibṛahim, d lwert yettsemma n leslak i leǧnas n ddunit merra ara yesɛun liman yesɛa uḥbib Ṛebbi Ibṛahim. Ṣṣeḥ. Wid d-iwerten merra di liman-is, ad uɣalen, même Ṛebbi isemma-ten belli uɣalen d dderya n Ibṛahim. Ṣṣeḥ. Même llan kra Ifariziyen zik, ḥesben iman-nsen d dderya n Ibṛahim, Sidna Ɛisa yenna-yasen texḍam. Ur tellim ara d dderya-s. Axaṭer acuɣer ur d-tewritem ara di ṭṭbiɛa-s d liman-is? Nisamar d dderya-s, ilaq i tettḥessisem, ilaq i tumnem. Tettḥessisem. Voilà. D ayen yessewhamen daɣen dagi, a Ɛebdennur, awal-agi, imi s-tenna awal-agi Ṣara i Abṛaham, awal-agi ini-d d ayen iqerḥen aṭas Abṛaham ɣef ddemma n mmi-s. Wahma, acuɣer lɛeqliya n Abṛaham iɣaḍ-it lḥal deg wayen i s-d-tenna dagi, awal tɛedda deg-s, tenniḍ-d d Ṛebbi i tt-id-isneṭqen, ilaq ad d-yini ayenni. Lameɛna di teswiɛt-nni, Abṛaham am akken iɣaḍ-it lḥal. Acuɣer iqerḥ-it lḥal imi i s-d-tenna ayagi, axaṭer d mmi-s, ula d Ismaɛil. Meɛna deg uqraḥ-nni i t-iqreḥ lḥal Ibṛahim, imi t-iqreḥ lḥal, ad naf Sidi Ṛebbi yessufeɣ-aɣ-d lǧawab, deg-s i tella ttebcira tameqqrant. D ṣṣeḥ, yella deg-s. Nwala dagi ɣer zdat d acu i as-yenna. D acu, amek t-id-iluɛa Sidi Ṛebbi. Ini-as, maca Illu yenna i Abṛaham, ur ilaq ara ad k-iɣiḍ lḥal. Twalaḍ? Ama ɣef uqcic-agi, neɣ ɣef tqeddact-agi, ini-as, aɣ awal i Ṣara, xdem ayen akk i ak-d-tenna. Axaṭer d lebɣi Ṛebbi i d-tenna. Ini-as, imi deg Isḥaq ara d-teffeɣ tegri, dderya ara irefden isem-ik. Voilà. Nwala dagi amek iɣaḍ-it lḥal di tama, lameɛna dagi Sidi Ṛebbi, ini-as, aɣ-as awal i Ṣara, xdem ayen i ak-d-tenna. Ad nini akken axir imi t-iɣaḍ lḥal, i wakken nesla i lǧawab n Sidi Ṛebbi, d acu i yenna. D ṣṣeḥ. Tiswiɛin akka, ttilin-d iseqsiyen akka, yezmer ad yini acuɣer i d-yeffeɣ useqsi-agi, lameɛna d lfayda-nneɣ nekkni ass-agi, wakken ad nissin amek i d-yettarra lǧawab Sidi Ṛebbi i yiseqsiyen-agi. Yezmer nekkni ad aɣ-iɣiḍ lḥal f aṭas n leḥwayeǧ, meɛna axaṭer ur nefhim ara acu-t lǧawab n Ṛebbi dinna. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Dagi iɣaḍ-it lḥal axaṭer d mmi-s d Ismaɛil, meɛna Ṛebbi iǧaweb-it-id. Yenna-as, fhem mliḥ lmeɛna. Di Isḥaq ad d-teffeɣ lbaraka i leǧnas n ddunit. Ɣef wayen ɛnan mmi-s daɣen Ismaɛil, ini-as mmi-s n tqeddact-ik, daɣen ini-as ad d-ssufɣeɣ yiwen n lǧens, imi yella d tagri-k. Tusemma, yeɛni, ur s-yenni ara ad kkseɣ kullec, wagi kan Isḥaq, wayeḍnin. Nwala dagi amek ini-as, yeɛni, mmi-k-agi i d-tefka tqeddact-agi, tusemma Ḥaǧira, ini-as ad yettubarek, ad d-tessufɣeḍ deg-s, mi yella daɣen idammen-ik, quoi. D mmi-k. Lameɛna, nwala ɣef wayen ɛnan, amek i d-iger iman-is Sidi Ṛebbi, amek i s-yenna, ur k-yettɣiḍ ara lḥal ɣef wayen i k-tenna Ṣara. Aɣ-as awal, xdem ayen i k-tenna. Yenna-d Abṛaham yekker-d ṣṣbeḥ zik, yeddem-d aɣrum d uyeddid n waman, yefka-ten i Ḥaǧira, yerna-yas mmi-s, dɣa yessufeɣ-iten, yessufeɣ-itt, truḥ. Yenna-d teɣreq deg uneẓruf n lbir n Ciba. Teɣreq di ṣṣeḥra. Teɣreq di ṣṣeḥra, teɣreq deg uneẓruf. Yenna-d mi ruḥen dayen kfan-as waman, teǧǧa mmi-s seddaw yiwet n tzeggart, nettat truḥ, tessebɛed iman-is fell-as, ur tebɣi ara ad twali mmi-s yemmut zdat, terfed ṣṣut, tettru. Tettru. Nwala dagi amek, yeɛni, i teǧǧa mmi-s, asmi i sen-yekfa waɛwin, yekfa-yasen weɣrum, yekfa-yasen waman, dɣa tura tettraǧu lmut. Tettraǧu lmut. Tebɛed iman-is, tenna, ur ẓerreɣ ara mmi imar yemmet. Dagi ad nwali daɣen amek i d-teffeɣ yiwet n ttebcira i yesɛan lfayda tameqqrant. Asmi i tesɛa akk ttawil ilaqen d aman d lmakla, Sidi Ṛebbi yella yettwali-d, yessikid. Meɛna yeǧǧa-tt armi yekfa kullec, i wakken tura ad terfed allen-is ɣur Sidi Ṛebbi. Imir-nni tettru, terfed allen-is. Tettru. Deg imeṭṭawen i tettru, Ṛebbi iǧaweb-itt-id imir kan. Amin. Tanemmirt i aṭas, i mazal ad d-nkemmel ɣef wagi, atan lweqt ittazzal. Iqqim-aɣ-d kan ad d-nini tanemmirt i watmaten d tiyessetmatin i d-yettmuqulen tidwilin-agi. Nessaram d ayen i awen-d-yettawin lfayda, d ayen i wen-irennun di tmussni, akken ara tissinem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ihi nessaram iɛǧeb-awen usaru i d-twalam, ɣef wayen ɛnan tudert, ɣef wayen ɛnan talalit n Isḥaq. Ihi ma yella kra i teḥwaǧem, neɣ yella kra n useqsi i tesɛam, arut-aɣ-d neɣ tilifunit-d s lferḥ ameqqran, ad wen-d-nerr lǧawab. Iqqim-d kan tura lawan ad wen-nini leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad tili fell-awen irkul. Amin. Amin.